ma ostsin ikkagi ära selle, ütleme nii, et sain tonni euriga selle kätte ja teen selle väga vingeks omale. Sellest saab enamale kõva asja. Jeg tror, jeg skal prøve lige at hente sådan et. Nej, det er ikke noget venligt. Kurat! Läkski käima, No nagu te näete, siis mu otsingud jätkuvad. Ja ma olen tulnud täna vaatama, kuna ma olen jõudnud sellisele järeldusele, et ükstapuha, kui palju ma neid paate, ma olen jõudnud 1000 läbi vaadata siin viimasel ajal. Ükstapuha, kui palju ma neid paate vaatan. Kõigil on üks ja seesama probleem. Nad on mingi 10 hobuselised ja see on täpselt samamoodi siin 10 hobus sapp. Aga mis selle eelis on, et see on nüüd 72 aasta ehitatud. Nord on 21. Ta on 6,5 meetrit pikk peaaegu ja 2,30 või 2,40 lai. Ja ta hind on olematu. Ja ma hakkasin mõtlema sükest asja, et selle asemel, et neid vanu risu siin osta terve komplektiga, neil hind jookseb, ma ütlen teile, et hind jookseb 1500 kuni 20 000 välja. Ja see on 72 aasta ehitatud. Ja teate, mis ta eelis on? 72 aasta on kõige tugevama plastikuga ehitatud. Ütleme nii, kõige tugevama. Ja ma mõtlesin, et ma ise, kuna sellel ei ole mingit kabiini peal, siis ma ise ostan selle siia uue mootori peale, Volvo Penta 2-taktilise. Ja teen ta ise, ehitan täpselt selliseks, nii kui ma tahan, et ta oleks mul. Et nagu näete, siis ta on seal seisnud kõvasti. Aga eks ma jätkan, ma arvan, et see omanik tuleb nii, et eks ma jätkan. Kui ta on läinud. Garnhaler, du sad der. Kraftblokken sad derhen bag. Natsa on pehme siit, aga noh, siia saab uue põhja peale panna. Siis on siin. Men tænk på, den helt tilbage fra. 72. Der motoren fra. Men båden fra 85 og har været brugt til at lave lige siden. Selles suhtes ta on natukene. Aga noh, puhtaks teha ja valada uus põhi ja kõik värgid, särgid, siis ma arvan, et kui siit saaks selle 400-500 jortsiga kätte, siis oleks väga vinge. Värviks ise üle ja kõik teeks ära. Paneb paika ja arvatavasti ta läheb käima ka. Paneb asja paika, ma oleks just seda alust vaja, ütleme niimoodi. No vaatame, kui sina kätte saada. Siin see seisab. 10 hobus sapp. Kan det startes op, eller det er ikke startet? Nej. Jeg kan da se, om den har ikke været startet længe, det kan jeg godt. Jeg skal lige have en olie. Nej, det er let den være så. Jeg kan sige... Generatoren skal skiftes, det er færdigt. Nej, jeg skal have lidt mere kraftig motor, fordi hvis jeg sejler ud i gammel lidt bølge, så det kommer du ikke hjem igen. Jeg tror sgu nok sammen, den skal trække dig hjem. Vi har sejlet bølger hernede, hvor det store batteri derinde, det hopper ud af kassen. Okay. Og landet derude på dørken. Nå. Men det var så også sådan en bølge. Og der sidder et pælespil. Okay. Når vi trækker pælen op fra ruseren. Et selleks jah, projekti suhtes oleks väga hea. Ega ta näeb kõva välja, ütleme, et kandid ja värgid on kõik siuksed värgid. Väga kõva. Raske on leida siukest. Jah. Men den er blevet slidt. Den er blevet brugt. Okei. Noh, nüüd on, ma ostsin ära ikkagi selle. Nüüd vaatame, kuidas käima läheb. Den der. Derovre. Okei.
Og så skal han lige have en lille smule gas. Nu har han jo ikke været startet længe. Og så er en knap her. Den der. Okay. Okay. Og vi prøver at se, om den vil starte overhovedet. Det er satan længe siden. Men det er længe siden, den har været startet. Start. Algo tossa pulvelle. Det var han sgu da lige ved. Sellest saab olema kõva asja. Jeg tror, jeg skal prøve lige at hente sådan et. Nej, det er ikke noget venligt. Men når jeg kommer med et gammelt fisker med, så vi kan godt måske starte. Ja, det er lidt dieselstart. Herned. Bare indsugningen her. Ja, Du sidder der. Ej, det... Jeg kan lige gøre, så du kan sidde. Så skal han sat nok starte. Okay. Men den har jo ikke været startet anden end en gang i sommer. Ostsin ikkagi ära selle, ütleme nii, et sain tonni euriga selle kätte ja teen selle väga vingeks omale. Mulle nii meeldib, siin on suur ruum peal ja sellega on hea viia neid kõike võrke ja neid lobsteri mõrdasid ja kõike, see on ikka õige asi. Mulle meeldivad siuksed vanad asjad, need on õiged. Ja ilus kuradi raam on peal ja vahetan selle mootori ära, panen siia Volvo Penta peale ja no kuigi see töötab ka, ta räägib nii, et noh, pole ju väga hull. Pole ju hullu üldse midagi, nii et kohe vaatame, kuidas ta käima läheb. Ta annab natukene dopingut. Ahah. Bremserens. Yes. Det er nemlig nu, det. Skal jeg se, om jeg kan ramme den. Det er sgu ikke nemt dernede. Ja, sinna läheb natuke peale. Skal han sgu lige have strøm på her. Der får du sgu lige pusten af her også. Så, kom så. Natukene kiiremini. Ikka full selg, vana kool, seisnud terve aasta praktiliselt. Og den har stået også jo halv år her. Ja, så. Den har stået meget længe. Meget længe, ja, men... Nu skal vi se ikke. Jo, nu kommer lidt. Ja. Den har stået for længe. Den har stået for længe, ja. Skulle have haft en længere spids, den her. Kom så, den vil du der. Nej, det er lidt. No ühesõnaga
vana toob veel midagi. Tahab ikkagi seda hullult käima panna, kuna me mõlemad vanad kalurid, tema samamoodi, siis tahab ikka näidata, et ta saab selle käima mul. Kuigi mul on sellest ju täitsa ükstapuha, nagu nii ma panen teise mootori. See on ka siuke väga pommikindel mootor. Nagu huvitav keneka rihmadel peal ei ole, kas neil ei peagi siis olema või? No kurat! Läkski käima läkski, yes! Yes! Kurat läkski käima, tuksub nagu vana mootor. Tuuad on? Ei. Tuksub. Lensepump. See on nagu siin generaator teha ingen rembo. Generatoren duer heller ikke. Okay. Okay. Men det siger faktisk, den ingen mørk. Den motor, den fungerer fint, så. Det gør den. Okay. Den fungerer ganske glimrende. Den har bare stået stille alt for længe, og det her det er så med omstyreren. Men bare skrue. Okay. Hernede så bakker du, og så går du frem, Nå. og så slår du til her. Nå, den måde. Okay. Og så der så bak. Og så frem. Nå. Okay. Så kan du justere stigningen, hvis du sejler stille og øve, så kan du vende bladen i denne program. Okay. Det er faktisk det bedste. Jeg synes, det er rigtig fint. Jeg begynder at overveje, måske jeg ikke skifter motor. Det er pænt. Hvor meget? 6 knap, 5 knap. Sama asja kõik töötab. Väga hea, mulle meeldivad vanad asjad. Jah. No nüüd on see minu siis täisemale. See batteriet heroppe. Aha. Ja. Og der er også køkkenhul, hvis din næse løber. Ja, det er det vigtigste. Men prøv at tænke på, vi var ude i så meget stormvejr, at det der kassen, den hopper herop, slog lågen op og røg ud og stod her. Der var der bølger. Det var vel, ja. Men du kan høre, den går i pæn. Den går pænt, ja. Det er sgu meget fint. Jeg synes, det er super. Det kan ikke være bedre.